Hi everyone, good day and welcome to Kuya Tatay TV. Today, we are going to talk about the external body parts of the human in Waray-Waray. Let's begin. Head, ulo. Hair, buhok. Scalp, anit. Eye, mata. Eyebrow, kiray. Eyelashes, pirok. Nose, irong. Ear, talinga. Lips, mm. Tooth, ngipon. Canine tooth, tango. In Tagalog, pangil ng tao. Tongue, dila. Mouth, baba or simod. Jaw, panga. Chin, sulang. Cheeks, bayhon. Face, nawong. Neck, liog. Shoulder, sukwong. Finger, tudlo. Nail, kulo. Palm, palad. Hand, kamot. Armpit, irok or kilikili. Breast, suso. Nipple, yupyupan or utong. Elbow, siko. Knee, tuhod. Waist, hawak. Abdomen or belly, tiyan. Lower abdomen, pus-on. Penis, silig, silinggoy. Testicle, buyong, lisik. Anus, utik. Ass or butt, bubot, pugtod, utik. Foot, tiil. Toe, tudlo han tiil. Skin, panit. Body, lawas. So, those are the external body parts of the human in Waray-Waray. Thank you for watching Kuya Tatag Waray-Waray Lang.